Da ni wedi cyrraedd y Pencampwriaeth yn adran y Merlod Cymreig teip cob. A Geraint Davies, da ni wedi bod yn dilyn y cwbl. Mae yna faint 5 yn y dosbarth yma wan. Pwy sydd yn mynd â hi? Os y safon, ydych chi wedi plesio? Yn ceir y boles blwydd a'r swclen yn ail is Pencampwr. Wel, Beth ti'n meddwl? Wel, dwi'n tybio ta'r y boles blwydd sy'n mynd â hi ar hon, ar y boles a fan hyn. Hywi Tiger Lily falle yn mynd ar gil wobr, ond gewn ni weld. Dim ond un person sydd yn gwybod pwy fydd yn ennill yn fan hyn, a dyna'r beirniad Mr Justin Maltese. Pwy yn ei barn o sydd yn mynd ar prif wobr? Wel, mae Justin Maltese wrth gwrs wedi bod wrthi yn beirniadu'r adran yma, wedi gwneud dipyn o lwyddiant yn dangos dros y blynydde. Pencampwr, di magu Pencampwr, y sioe fy hynol nôl yn 2018, dan berchnogaeth Dawn Groom, a wedi bod yn Pencampwr fan hyn yn y ffair eaf hefyd. Dipyn o brofiad. A wedi ennill y Pencampwriaeth yn gyfrwn y sioe fy hynol. Gyda tir llawn Rolls Royce eth mlaen wedyn i greu record am y pris ore mewn aucsiwn ar gyfer yr adran E. Ronald Miss Adlington a David Jones. Yr eboles oedd yn ail yn y dosbarth blaenorol. Panthyfyd Mischief dan berchnogaeth Shirley Williams. Wel, dyma nhw. Dyna'r feirniad, a dyma'r cystadleuwyr. Rhai oedd yn fuddigol yn y dosbarthiadau wedi dod ymlaen i frwydro am y Pencampwriaeth. A pob un wedi troi ar ei ochr, Geraint, i'r beirniad cael gweld nhw mewn a'i gymharu. Weithiau mae'n galed i gymharu swclod ar ei blwyddi. Fel ydych chi'n gweld y beirniad Justin Maltese yn camu'r llinell. I weld pwy sydd yn mynd â hi. Wrth gwrs fydd disgwyliad Pencampwr yn ôl yn hwyrach y pnawn ar gyfer y prif Pencampwriaethau. Y Pencampwriaeth i'r Bridiau Cymreig a hefyd y brif Pencampwriaeth i bob un o'r Pencampwyr yma yn y ffair eaf yn 2019. Ond yr adran ec sydd dan ein sylw ar hyn o bryd. Ac felly dyma ni'r beirniad Mr Walters yn chwilio'r merlod hyn am y tro olaf cyn penderfynu am ein Pencampwr. So Mr Walters, the judge, is having one final look at the lineup of these section C's before deciding on his champion and reserve champion here today. Dyma ni yn disgwyl. Mae'r dorf fan hyn ynghylch y ceffylau yn gwytsied i weld pwy fydd yn mynd ar Pencampwriaeth. Dyma'r beiriad, mae'r het wedi dios, felly Geraint, mae yna penderfyniad wedi wneud. Pwy sydd yn mynd â hi? Gwni weld, mae yna densiwn, mae'n dawel reit yma. A stiward Gerald Brown yn cael trafodaeth i ddyn siŵr bod o'n gwybod yn iawn beth sy'n digwydd. Efo blwydd sydd yn mynd â hi, Rhydeilian expert.
Y gil whopper felly. Pwy sydd yn cael y gil whopper? Yr ebol. Jack Bowerman a Llynewydd y Groti yn mynd ar gil whopper. Wel. Mae'n anghywir fan'na ddoi yn ni, Davies. Wel, chwarae teg, mae'r ebol yma wedi ennill cyn dros y blwyddyn ac yn amlwg bod... Fies i'r record orau o ennill. A Justin Walters yn amlwg wedi plesio gyda'r y ddwy ebol yma. Mae'r ddoi ebol yn matcho gilydd. Yn berffeth. Mae'n matcho gilydd yn berffeth. Yna teip o ddim o'i, mae ddoi matcho gilydd. We've been awarded the champion of this section here today. Ac hefyd, wrth gwrs, y gil whopper. We also have the reserve champion, and this is awarded to 1027, the winner of the Colt Full Class, Llynewydd Groti. Ac felly, gil whopper yn ei Mr Bacon Jack Bowerman, Llynewydd Groti. Chydig wrth ein bodd gweld y llywyd, Mr Simon Thomas a'i wraig Eleanor wedi dod yn ôl i fewn i'r cylch i woblio y Pencampwriaeth yma heddiw. We're very thankful to the President for making his way back to the ring to present the awards here today. Ac hefyd yn hynod o falch o... Jyst yn cael lluniau gyda'r llywyd. Hynod o ffodus o gael nolwydd cefnogol pob blwyddyn fel yr arfer. So we're very grateful to our sponsors of this section, H.J. Ria Oaks Limited and Grace of Shenstone Limited. We are very thankful for the continued support in this section. Hello? Yeah, good. I just... It's on nuts! Well, Pencampwr yr Adranec. Joe, what a day. I know, unbelievable. We're just so proud to come all the way from Kent as well. And for what he's done at such a young age, we're just over the moon. We can't state enough how happy we are. Well, it was worth bringing him back. Yeah, definitely. What's the plan now? Next year, do we bring him out? Do we give him a break? I think we're going to give him a well-deserved break. I think he deserves it now. 4 shows, 4 first and a champion, so he's going to have a break, I think, now. Well, we look forward to seeing him as a 3-year-old back here at the Royal Welsh again. Definitely, yeah. Thank you very much. Llongyfarchiadau. Thank you. And so put your hands together, ladies and gentlemen, for the champion in the Welsh Section Cs. Over the border from Wales, civic member... Llongyfarchiadau mawr I Jolie a chi deilian expert. Pencampwr yr Adranec am flwyddyn a hanner i'r ebol yma. 27 Llynewydd Groti. Felly, llongyfarchiadau mawr I chi ar y Pencampwriaeth